Vamos a aprender los símbolos matemáticos. Menos, menos. Por. Dividido, dividido. Más, más. Igual, igual. Por ejemplo, 4 más 3 igual a 7. 4 más 3 igual a 7. Ocho menos 3 igual a 5. 8 menos 3 igual a 5. 3 por 3 igual a 9. 3 por 3 igual a 9. 12 dividido 2 igual a 6. 12 dividido 2 igual a 6.